mort de Champlain. Sur un rocher neigeux, dans un pays perdu, que le grand fleuve mire ses eaux solitaires, le héros, l'œil hanté de visions austères, s'endort, comme accablé de son labeur ardu. Quelques soldats obscurs environnent sa couche, braves qu'avait gagné son rêve conquérant. Et ses fils éperdus recueillent en pleurant les syllabes d'espoir qui tombent de sa bouche. Nulle femme ne lui murmure un cher adieu, aucun baiser d'épouse, ou de fille ou d'amante, n'attendrit son instant suprême, que tourmente la seule passion de la France et de Dieu. Comme un gage de paix pour l'heure redoutée, un prêtre, compagnon d'œuvre et de combat, au chevalier pieux offre, sur son grabat, cette croix qu'en ce sol naguère il a plantée. La stupeur se répand dans la bourgade en deuil, sur les cœurs atterrés l'effroi plane en silence, et chacun se demande, est-ce notre existence que cet homme en mourant va clouer au cercueil? Autour, la forêt vierge et les savanes bleues, où glisse le Mohawk et son onde touant, puis les déserts sans fin, puis le morne océan. La France est par-delà, si loin, à 1000 lieues. Mais le calme héros expire sans renom, sans une voix chantant sa pénible épopée, sans savoir si quelqu'un reprendra son épée, sans laisser même un fils pour porter son grand nom. Mais qu'importe l'oubli lorsque l'œuvre demeure, et qu'au Christ, à la France, un royaume est acquis. Mais aux heures de combat, sur le tertre conquis, quand flotte le drapeau, qu'importe que l'on meure. Peut-être ses yeux clos brillent alors le secret des triomphes futurs, des grandes destinées, d'une gloire qui vient par-delà les années, et, comme sans remords, il tombe sans regret. À cette heure, bien mieux que le bronze ou la pierre, l'avenir, au Champlain, te consacre un autel. Vois, après 300 ans, tout un peuple immortel germe sur ton cercueil et vide ta poussière.